Tabuk hasteni tongkhor belaino tungphlajak, thanai salo tiyari Mairango bubagrani mang swnamwi bubagrano khuk hamya sawi lathi riwi hor phwnangwi sogwi hanang pinang khlaimani BJP ni khoroksa khoroknwi adongrok, leaderrok. A patimungno kiting kheno haste gwnangwi tabuk belaino joli laijak lukurokni bisingo nukjagwi tongo. Abo hai kheno tini Ganatisao Tipra Mothani sikla sikla kaisa khajumung himbotok khlaikha, patimung twi luku kuthum panda khlailaikha. Hambai chini media rokno. Tini o bishesh khe chwng Gandatwisa Block Committee ni chini Tipra Motha chwng naiwi tongmaya wngkha. Karon hinkhe chwng social media ro chwng nukha je Ompi, Toidu, nini Tiyari Mairang, abotwi jaga ro chini bubagrani photo swnamye tini o hor bai soklaio, lathi rilaio, khutwi musuo, abono nukye tini o chwng Tipra Motha Gandatwisani chwng joto youth, TWF, joto chwng bwkha dukha, bwkha kha nangkha, tini chwng tongmaliya, watwi pantwi bo chwng tongmaliya, chwng bono protibad ma khaikha. Tini o je bubagrani sakao je aswk je ottachar khe tongnai, tini abo brano sanai, tini o bubagrani aro thangye bubagrano khoma saini wngthok. Jodio se bodin khetre bubagrani uporo chompro hai khe ba bubagrano aswk khe bwkha dukho ri hai khe chwng tongya, Tiprasa rok chwng tongya, 19 dopha rok chwng tongya, chwng andolon khenai, chwng protibad ri thanai, chini je thangsa tao je wngmani somoio bangma bibinno national party rok tini chwngno jati bai jati chwngno swkaknani nai tongo, ba chwngno phelerini nai tongo, abono chwng je chwng samaio, aboni ma ni tini je chini Tiprasa rok tama jaktho ba aborok chini ta philyaktho je nini national party rok je chwngno bibinno babe chwngno je khe tongha, ani be tini o chini Bromnang Reboti MP bono bo ang sana muchuo je nwng je bubagrano je samani nini kok pherok lani wngkho chini Patal Koina bono bo sana naio. Patal Koina tini o chwng sio nwng je somoyo NRC hiye vote riya, vote boycott hiye nwng khe tongkho chwng sio je nwng je public rok thio busuk nwng rang lakha, busuk nwng jonosadharon thino busuk rang khangkha NRC case khenani Supreme Court, High Court hiye nwng saye tini o nwng je jonosadharon thino nwng rang lamani nwng abono pherok rini wngtho, nwng rang abo rimani pore o nwng rajniti o nwng wngkhaidi, tini o nwng jati no sini wngtho, somaj no sini wngtho. Hambai jotono khakchang.